Em primeiro lugar, eu vou parabéns para a PNTL. Tanba loron ohin, loron PNTL, ne'ebé halo ona tinan 25. Em segundo lugar, atu fó parabéns mós ba servisu ne'ebé di'ak husi primeiru komandante, eis-primeiru komandante Henrique, no segundu komandante Pedro Belo. Em terceiro lugar, parabéns para o comandante foun rua, sobretudo. Ohin, ita rona husi primeiru komandante. Reflesaun ida, husi kedas bainhira PNTL hahú to'o ohin loron. I mós presta omenajen ba komandantes PNTL sira ne'ebé ho sira-nia servisu dedikasaun mak ohin loron ita bele hotu hamriik iha ne'e. Basa liman ba. Loos duni, tinan ida-ne'e, iha maiu, ita sei halo 24 anos, ne'ebé ita kaer rasik kuda tali. Ita sai husi konflitu naruk tebes, 24 anos. To'o ita hetan tiha ukun-an. Tinan ida-ne'e, tinan ida ne'ebé apropriadu tebes, oportunu tebes, atu ita halo reflesaun ida kona-ba 2002 to'o 2026. Ohin Komandante Jerál, portantu, temi ona saida mak atu hadi'a tan, reforsa tan iha PNTL. Loos duni. Ba nasaun rasik mós, ita buka atu deskobre, atu haree saida mak ita halo di'ak, saida mak ita halo aat, hodi ita bele korrije, hodi bele konsolida Estadu de Direitu Demokrátiku ida-ne'e. Tanba ida-ne'e, ba polísia, imi tinan rua liu restaurasaun ukun-an nian, maibé ita hotu asume kompromisu ne'e ho ketak ita tenke hadi'a, hadi'a di'ak liután. Ohin temi ona relações entre polícia e comunidades têm de ser amistosas, la'ós fatór biru, ameasa biru, komunikasaun ida-ne'e mak presiza iha. Tenke haree ba fronteira, i tenke haree ba buat oioin. Tanba ne'e mak husu ba Komandante Jerál atu tuir saida mak ita buat dehan ohin, buka atu halo koordenasaun ne'ebé di'ak liu iha setores hotu-hotu, komandu PNTL nian, tais sira. Maibé ita la hatene bainhira, kuandu bainhira mak konta, i problemas sei akumula tan, sei mai tan nafatin. Ne'e duni, PNTL tenke prepara an, tenke prepara funsionáriu sira-ne'ebá, hodi ita bele asegura estabilidade iha ita-nia. Ohin mós temi krize 2005 to'o 2007, ne'ebé ita liu tiha ona, maibé ne'e la signifika katak bele sei la mosu ona, karik ita la preparadu ba bele mosu, ne'e duni. PNTL husu hotu-hotu hetan kompromisu ohin Komandante Jerál presa tiha ona. Ha'u husu imi ida-idak despartidariza imi-nia hanoin. Imi, ajentes, elementus de seguransa rai ne'e. Ohin ne'e mak imi-nia atuasaun sei neutrál, independente, hodi hotu-hotu bele iha imi. Ita foin hahú prosesu ida ne'ebé la fasil, la difisil, kompleksu. Ita-nia integrasaun ba ASEAN. Tanba ne'e maka iha rezolusaun do governu, ba primeiru komandante atu haree ba seguransa rai ne'e nian. Haree ba oinsá maka elementus PNTL nian tomak bele asegura estabilidade iha ita-nia rai. I ba segundu komandante, haree fali ba ona kooperasaun internasionál, haree ba ita-nia inkluzaun ona iha ASEAN. Portantu, husi kuadru polítiku, ita haree katak bele hahú tinan ida-ne'e karik, mas tinan 2027 ou 2028, sei mosu problemas. Ohin ne'e maka Komandu PNTL, hamutuk ho komandante sira hotu, atua hanesan prevensaun. Kuandu ita dehan atua hanesan prevensaun, dehan halo análize ne'ebé di'ak kona-ba situasaun iha ita-nia rai, hodi prepara an buat ruma mós karik oinsá, oinsá. Tanba ita bele dehan katak ita-nia rai di'ak tanba defende direitu demokrátiku, defende direitu, prinsípius demokrasia nian, konstitusionais nian, mas ita haree de'it ba manifestasaun sira balu-balu inkluzivu ne'e. Maibé, husi fali kotuk maka haruka hodi provoka tensaun iha ita-nia leet, favór ida, polísia. Ha'u la husu atu atua de'it katak baku, labele. Mas ha'u la husu atu atua hanesan fila tiha kotuk, labele. Atua nu'udar elementu ne'ebé asegura estabilidade iha ita-nia rai. Ita labele dehan katak buat hotu la'o di'ak tebes ona, lae. Reflesaun ida, ohin halo tiha ona husi 2000 to'o 2026, agora maiu, 24 anos de karga segunda tali ne'e. I tenke analiza nafatin, halo nafatin reflesaun. Só ho ida-ne'e maka ita bele evita problemas, ita bele evita errus balu sai arniu, hodi nune'e ita prepara nafatin an. Hadi'a Estadu ne'e, hadi'a sosiedade nia hanoin, hadi'a mós ita-nia rai nia ambiente, hodi bele povu sente katak ukun-an mak ida-ne'e. Ukun-an la'ós de'it estabilidade. Governu komprometidu atu dudu setór ekonómiku. Tanba problema boot. Kuandu ita la halo reflesaun kona-ba saida mak ita halo ona, ita la hatene atu responde oinsá, ita la hatene atu halo saida. Tanba ne'e reflesaun importante, i ohin Komandante Jerál halo ona nia reflesaun ne'ebé di'ak tebes, hodi ita povu tomak fiar katak imi, agentes da polícia, hamutuk ho imi-nia komandante rua, ita hamutuk asegura estabilidade iha ita-nia rai. Hodi povu bele fiar katak nia bele moris sein preokupasaun kona-ba seguransa, tanba iha polísia ne'ebé iha servisu. Hodi ajuda. Konsellu Komunidade barak, atu fó realsa boot liu ba intervensaun husi Komandante Jerál ho kontribuisaun. Entaun, povu, konta ho imi, PNTL. ASEAN mós konta katak nu'udar membru foun ASEAN nian, PNTL nian mós. Depois de nia dever, tuir saida mak fó ona ba sira. Ita bele excede, ita bele halimar para nu'udar membru foun PNTL nian. Ita bele responde ba ezijénsias husi ASEAN. Ohin ha'u temi 2027, eleisoens prezidensiais, 2028, eleisoens parlamentares, 2029, prezidénsia ASEAN nian. Tanba ne'e, povu hein, PNTL bele responde ba situasaun difisil ne'ebé sei mai. Ho di'ak, ho ánimu, ho dedikasaun, maibé mós ho respeitu ba direitus umanus. Ami ho reforma institusionál, ho korresoens hotu ne'ebé hala'o daudaun, hodi presta omenajen ba imi-nia servisu, ne'ebé fundamentál tebes ba estabilidade nasaun nian, ami fiar katak imi bele konfia, povu mós bele konfia ho imi. Para ne'e, hakru'uk boot, hakuak boot ba imi tomak. Parabéns, Komandante Jerál, parabéns, Señór Komandante Jerál.